Cześć, witam Was gorąco w Pozytywnej Kuchni, witam Was letnio. Zapraszam Was dzisiaj do przygotowania śliwek w occie. Śliwki w occie osobiście uwielbiam. Uwielbiam je tak samo jak uwielbiam gruszki w occie i gorąco zachęcam, żeby takie śliwki i gruszki sobie spróbować przygotować, dlatego że potem, kiedy kończy się sezon na owoce, można sięgnąć po taki słoiczek i w ramach deseru, a zwłaszcza na przykład zimą na Boże Narodzenie, takie gruszki w occie czy śliwki w occie sobie podać. I śliwki w occie, podobnie zresztą jak gruszki, mają jeszcze tę zaletę, że kiedy otworzymy słoik, kiedy zjemy już owoce, zalewę można jako ocet, czy to gruszkowy, czy śliwkowy, wykorzystać potem do sałatek. Osobiście uwielbiam, po prostu uwielbiam sałatkę caprese z dodatkiem octu śliwkowego albo gruszkowego. Gorąco Wam polecam wypróbowanie przepisu. Dajcie znać, czy Wam się udały, czy lubicie śliwki w occie, czy może lubicie śliwki w jakiejś innej postaci. I dzięki gorąco za uwagę. Zapraszam też po więcej przepisów kulinarnych na pozytywnakuchnia.pl. Zaczynam od przygotowania śliwek, umyte i osuszone ściereczką. Śliwki trzeba ponakłuwać. Ponakłuwać je można na całej powierzchni, niekoniecznie gęsto, wystarczy kilka dziurek. Ponakłuwane śliwki przekładam do słoiczków. Słoiczki wcześniej powinny być umyte i wyparzone. Teraz czas na przygotowanie zalewy. 750 ml, czyli 3/4 litra wody zagotowuję z octem winnym białym i z cukrem. Gotową zalewą zalewam śliwki w słoiczkach. Wcześniej, jeszcze przed zalaniem, do śliwek dodaję goździki i cynamon. Do każdego słoiczka wrzucam po 5 goździków i wkładam po jednej, góra 2 laski cynamonu. Zalewa powinna dokładnie przykrywać śliwki. Słoiczki zakręcam po zalaniu. Nie trzeba ich jeszcze teraz pasteryzować, wystarczy na 24 godziny odstawić je w chłodne miejsce. Po upływie 24 godzin słoiczki trzeba odkręcić, a zalewę przelać z powrotem do garnka i znów zagotować. I tutaj ostrożnie z goździkami i z cynamonem, najlepiej żeby zostały w słoiku, ale ewentualnie można je razem z zalewą zagotować w garnku, tylko potem podzielić tak, żeby znów było po 5 goździków w każdym słoiku i po 1, góra 2 laski cynamonu. Zagotowaną zalewę znowu przelewam do słoików, znowu zakręcam i znów odstawiam słoiczki na 24 godziny w chłodne miejsce i taką czynność, czyli wylewanie zalewy, zagotowywanie i ponowne zalewanie, przeprowadzam jeszcze przez kolejne 3 dni. A po ostatnim zalewaniu słoiki można szczelnie zakręcić, pasteryzować, obrócić do góry dnem, odstawić do wystudzenia, a potem przechowywać w chłodnym miejscu. Dzięki Wam serdeczne za uwagę, życzę smacznego i zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl.